Allah. Bismillah. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aftah alaina futuhal 'arifin. Allahumma aftah alaina futuhal 'arifin. Allahumma aftah alaina futuhal 'arifin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dan yang pertama itu qadim, dan yaitu nafsiyah bagi sifat kudrat dan iradat atas kata Imam Asy'ari radhiyallahu anhu, dan yaitu qaul yang rajih. Baik, kita ambil daripada faedah ta'alluq kudrat iradat itu ada kadanya saluhi, ada kadanya tanjizi. Dan yang pertama itu qadim, dan yaitu nafsiyah. Kita undur belakang sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Faedah ini adalah satu faedah ta'alluq kudrah, artinya ta'alluq sifat kudrat. Iradat artinya ta'alluq sifat kudrat, dan ta'alluq sifat iradat atas kata, menurut pendapat Imam Asy'ari, artinya Imam Abul Hasan Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Terkelangkap ke bawah. Ta'alluq kudrat iradat itu ada kadanya, mana ta'alluq sifat kudrat dan ta'alluq sifat iradat itu ada kadanya saluhi, artinya saluhi qadim. Ada kadanya tanjizi hadis, tanjizi qadim. Dan yang pertama itu qadim, dan yaitu nafsiyah bagi sifat kudrat dan iradat atas kata Imam Asy'ari radhiyallahu anhu. Baik, ini masih lagi membincangkan tentang ta'alluq sifat kudrah dan ta'alluq sifat iradah. Artinya ruang lingkup ataupun skop kerja sifat kudrah dan kerja sifat iradah. Maka kudrah itu ta'alluqnya banyak, demikian juga iradah. Kudrat itu artinya mengadakan sesuatu atau meniadakan, dipanggil dengan nama lainnya dengan ta'alluq taksir, memberi bekas. Iradah itu adalah ta'alluqnya ta'alluq takhsis, yaitu menentukan sesuatu. Baik. Dan kedua-duanya ini tidak berta'alluq melainkan kepada yang harus sahaja. Yang wajib dan yang mustahil tidak dita'alluq. Dipandang pada saluhi,
yaitu sebelum ada sesuatu secara aklinya, secara akalnya Allah boleh menentukan ada, menentukan tidak ada. Allah boleh menjadikan ada, menjadikan dia tidak ada. Seperti sipulan yang belum lahir ke dunia. Kita ada anak, dah lahir. Kita ada cucu, dah lahir. Cicit mungkin dah lahir. Anak kepada cicit, belum ada lagi. Kepastian untuk dia ada, makna tak dapat dipastikan. Sebelum dia ada, lahir ke dunia ini, kalau kita pandang daripada asal kejadiannya, Allah boleh menentukan dia seorang laki-laki. Kalau ada, Allah boleh menentukan dia seorang perempuan. Kalau ada, atau Allah boleh menentukan lahirnya pada tahun 2050 atau tahun 3000. Boleh Allah tentukan dengan sifat iradat. Itu berta'alluq dengan sifat iradat Allah Ta'ala. Boleh menentukan itu atau sebaliknya. Demikian Allah boleh mengadakan dia, Allah boleh meniadakan dia. Atau Allah kekalkan dalam keadaan tidak ada. Ditinjau pada sudut mana? Ditinjau pada sudut saluhi. Saluhi. Baik. Itu punca daripada mana? Punca daripada iradah. Iradah itu punca daripada mana? Daripada sifat ilmu. Jadi sifat ilmu ini perbahasan bagi orang sufi. Mereka memandang kepada yaitu martabat yang dinamakan wahdah. Itu adalah ungkapan daripada sifat ilmu yang akan selari dengan iradat dan juga kudrah. Baik. Maknanya segala benda yang mungkinan, yang harus, yang ianya maklum dalam ilmu Allah Ta'ala, itu boleh ada, boleh tiada. Kalau Allah maklum dalam ilmunya sesuatu itu ada, maka Allah boleh mengadakan. Keboleh adaan itu dipanggil saluhi. Atau boleh Allah tentukan, ya, ada atau tidaknya, itu ditentukan dengan sifat iradahnya, tetapi sudah bertepatan dengan sifat ilmu Allah. Baik. Maka ditinjau pada sudut itu sebelum ada sesuatu, maka bagaimana? Itu dikatakan saluhi qadim. Baik. Kemudian ada tanjizi. Tanjizi ini ada dua. Sama ada tanjizi qadim atau tanjizi hadis. Sesuatu yang terjadi, ianya dikatakan sebagai ala sabilit tajaddud. Dia senantiasa berbaharu. Sentiasa baharu. Dan setiap yang berubah itu pasti baharu. Setiap berubah berlaku pada setiap saat itu adalah benda baharu yang sebelumnya tidak wujud. Yang kita sebutkan sebelum ini seperti dinding. Dinding yang kita cat, kemudian kita tengok balik setelah 10 tahun. Maka kita akan mendapati cat itu sudah pun pudar. Kalau kita perhatikan dengan mata kita selama 10 tahun, tanpa ke mana-mana, makan di situ, semayang di situ, mandi di situ, supaya kita dapat tengok perubahan dia, takkan nampak. Tapi kalau kita tinggalkan dia, maka kita akan lihat 10 tahun yang akan datang berlaku perubahan. Setiap sesuatu berubah itu pasti baharu. Dan setiap perubahan yang terjadi itu terkait dengan apa dia? Kudrat iradat Allah Ta'ala dan sifat ilmu dia. Allah mengkehendaki dia berubah, maka dia akan berubah. Allah mengubahnya dengan sifat kudrah. Maka sebelum terjadi perubahan, walaupun 0.001%, tapi dia tetap berubah. Dan sebelum terjadi perubahan itu, pada saat yang akan datang, saat yang pertama, saat yang kedua. Katakan berubah pada saat yang pertama, saat yang kedua belum lagi.
ketika saat yang pertama ini berlaku perubahan 0.001% ini, maka dipanggil tanjizi hadis. Yang belum terjadi ini, tak masuk saat yang ini lagi, maka itu belum terjadi lagi. Bila terjadi, itu dipanggil tanjizi qadim. Tanjizi qadim, iaitu belum terjadi lagi. Setelah terjadinya, maka tanjizi hadis pula dia. Maka saat yang selanjutnya masih tanjizi qadim. Jadi tanjizi ini dan juga saluhi ini apa orang dia? Baik. Dia kata di sini, dan yang pertama itu saluhi itu qadim, ya. Saluhi itu adalah qadim sifatnya. Dan yaitu nafsiyah, diri bagi sifat kudrat dan iradat atas kata Imam Abul Hasan Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Maknanya ada kepandangan yang kedua, pasti ada. Kalau ada pandangan yang pertama, maka adalah pandangan yang kedua. Baik. Dan yaitu yakni pandangan Imam Abul Hasan Al-Asy'ari yang mengatakan saluhi itu adalah qadim, itu adalah qaul yang rajih. Itu adalah pendapat yang rajih, pendapat yang unggul. Maknanya pandangan yang sebaliknya itu adalah pandangan yang marjuh, yang tidak dipakai. Baik. Dan yang kedua yaitu tanjizi itu dan yang kedua itu yakni tanjizi ta'alluq itu baharu, lawan daripada yang pertama. Saluhi itu qadim, itu qaul yang rajih. Maka yang kedua tanjizi itu adalah baharu. Baik. Dan yaitu yang dimu'tamadkan, yang diputuskan oleh Qadhi Baqillani. Qadhi Baqillani, beliau mengatakan bahawasanya ta'alluq tanjizi itu sendiri tidak bersifat qadim, dia adalah baharu. Halnya mengikut kata Imam Abu Mansur Al-Maturidi radhiyallahu anhu yang mengatakan dia baharu itu adalah pendapatnya Abu Mansur Al-Maturidi. Dan yaitu yang kita kata pendapat Imam Abu Mansur Al-Maturidi ini qaul yang dhaif, pendapat yang lemah. Wallahu a'lam. Maka pendapat yang kuatnya adalah ta'alluq tanjizi itu adalah bersifat qadim, bukannya hadis. Baik. Soal, betapa orang yang menyatakan masalah ini, adakah kuasa Allah Ta'ala? Betapa makna bagaimana? Atau kita nak mudahkan lagi, bagaimanakah pandanganmu terhadap orang yang menyatakan? Itu dia kata betapa orang yang, maknanya betapa pendapat kamu terhadap orang yang menyatakan masalah ini. Mana masalah ini di depan? Apa dia? Adakah kuasa Allah Ta'ala membinasakan zatnya yang maha tinggi? Boleh tak Allah Ta'ala membinasakan zat diri dia? Dia matikan diri dia sendiri. Sebab dalil menyebutkan innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu atas tiap-tiap sesuatu dia qadir, artinya maha berkuasa. Qadir, maha berkuasa, artinya apa? Yaitu zat yang bersifat dengan kudrat dan boleh mengadakan dan boleh mentiadakan. Maka yang ditiadakan itu bolehkah dirinya sendiri, yaitu zat dirinya yang maha tinggi. Walhal itu perkara mustahil. Atau sifatnya yang wajib, atau dia membinasakan sifatnya yang wajib, seperti dia membinasakan sifat ilmunya sehingga menjadi dia menjadi zat yang jahil. Boleh atau tidak?
Baik, sifatnya yang wajib ia dalam hak Allah Ta'ala. Maknanya bagi Allah Ta'ala sifat itu adalah sifat yang wajib, iaitu sifat yang wujudi yang jenis ada, seperti kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar dan kalam. Boleh tak Allah Ta'ala binasakan sifat ilmunya sendiri sehingga terjadilah did atau kebalikan atau sebaliknya daripada ilmu, iaitu sifat jahil. Kalau yang mudah lagi, maksud soalan ini adalah berta'allukkah sifat kudrat itu kepada perkara yang mustahil. Benda mustahil boleh tak Allah Ta'ala jadikan, boleh tak Allah Ta'ala buat. Maknanya kemuncak daripada kudrat Allah Ta'ala itu, makna mengadakan dan mentiadakan, maka ditiadakan dirinya sendiri atau ditiadakan sifatnya yang wujudi, boleh ataupun tidak. Baik, kita kena faham maksud wujudi tadi. Maknanya sifat yang jenis ada, yang ada pada Allah Ta'ala. Sekira-kira Allah Ta'ala bukakan hijab, maka dapat kita melihat sifat tersebut. Dalam ahli sunnah, sifat yang wujudi itu atau wujudiyah itu adalah sifat ma'ani. Sifat ma'ani itu boleh dilihat di akhirat besok, karena kemuncak daripada kita mengatakan ada sifat itu sehingga boleh kita lihat. Bila kita boleh lihat? Di akhirat besok. Maka sifat yang ini boleh tak Allah Ta'ala binasakan daripada dirinya sendiri. Pertama. Yang kedua, zat Allah Ta'ala itu dipanggil dengan nama zat yang wajibul wujud. Artinya zat yang wajib ada, lawannya mustahil dia tak ada. Sekarang ini kita nak ambil yang mustahil tu. Boleh tak Allah Ta'ala meletupkan zat dirinya sehingga hilang habis, binasa? Maknanya yang terjadi adalah sebalik daripada wujud zatnya menjadi tidak wujud. Atau dalam kata yang lain, menterbalikkan daripada wajib menjadi mustahil. Boleh atau tidak? Maka soalan ini dia kata jawapannya apa? Jawab. Itu tadi soal, ni jawab pula. Sama je bentuk soalan orang mengatakan, boleh tak Allah menjadikan satu benda yang sangat besar, bukti besarnya sehingga Allah tak boleh angkat? Atau boleh tak Allah menjadikan satu lagi zat seperti dirinya, bahkan lebih gagah daripada Allah Ta'ala? Kerana kan dia maha berkuasa menciptakan. Boleh tak dia menciptakan satu zat yang lebih besar, lebih kuat, sehingga kekuatannya tadi mengatasi kekuatan Allah Ta'ala? Boleh atau tidak? Ini soalan yang sama dengan yang ini. Boleh tak Allah membinasakan zat dirinya dan membinasakan sifat yang wajib yang ada pada diri dia? Baik. Jawab, dia kata, jawab olehmu bahawasanya yang demikian itu bid'ah. Bid'ah, jawab dia. Bid'ah tu apa makna bid'ah? Iaitu yang tak pernah dibuat oleh Nabi, sahabat pun tak pernah buat. Persoalan yang seperti ini bid'ah, dia kata. Soalan yang bid'ah. Wasu'alu anhu bid'ah. Tanya pula berkenaan dengan sesuatu yang ulama tak pernah mentafsirkan, menterjemahkan, contoh, tidak pernah ditunjukkan sebelumnya, maka itu bid'ah. Maka di antaranya termasuk bid'ah itu ialah bila kita menyoal sesuatu yang seperti ini. Bahkan soalan itu sangat berbahaya. Apatah lagi kalau kita menceritakan soalan seperti ini kepada anak-anak yang masih kecil. Boleh tak Allah Ta'ala jadikan sesuatu yang kuat, lebih kuat daripada diri dia? Budak pun pening. Kita kata kalau tak boleh menciptakan, makna Allah tidak berkuasa menciptakan. Boleh tak Allah menciptakan anak dia sendiri? Kita tanya budak-budak. Budak-budak pun pening. Dia kata tak boleh. Maknanya Allah tidak berkuasa menciptakan. Jadi ini
perbuatan seperti ini adalah orangnya mubtadi', yaitu pelaku bid'ah. Dan soalan yang seperti itu sangat berbahaya, boleh merosakkan akidah. Walhal ulama kita dah garis buat satu panduan supaya istilah wajib mustahil harus kena faham baik-baik. Apa makna wajib, apa makna mustahil, apa makna harus. Wajib maknanya mesti ada, tak boleh terima akal dia tak ada, itu nama wajib. Mustahil dia pasti tak ada dan tak dapat diterima akal dia ada. Harus, itu boleh jadi ada, boleh jadi tidak ada, itu harus. Kalau kita mengatakan Allah itu dia tidak boleh ada sekutunya, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Boleh tak Allah menciptakan Tuhan yang lain? Sedangkan kita dah sebut daripada awal adanya Tuhan yang satu lagi, itu mustahil. Kalau kita mengatakan boleh Allah menciptakan Tuhan yang lain, artinya Tuhan yang lain itu bukan mustahil lagi, itu menjadi harus. Sudah berlawanan dengan kita punya pengakuan iqrar la ilaha illallah. Karena iqrar kita kata tidak ada sekutu bagi Allah Ta'ala. Akidah kita mengatakan sekutu bagi Allah itu mustahil. Apa makna mustahil? Tak terima akal wujudnya. Tiba-tiba kita mengatakan Allah boleh menciptakan sekutunya, maknanya kita mengatakan adanya sekutu bagi Allah, itu bukan lagi mustahil, itu bersifat harus. Baik, maka sebab itu punca-punca ke arah itu apa dia? Soalan yang seperti ini. Dan ditambah lagi dengan kita tak tahu berkaitan dengan akidah. Baik, yang pertama sekali dia kata bahawasanya yang demikian itu bid'ah. Lagi amat sesat. Dan ada kalanya menjadi kafir, maknanya boleh membawa kepada kufur. Orang kufur itu dipanggil kafir, boleh membawa kafir dia. Nah, ini bahaya dia. Baik. Dan inilah kata Syekh Abdul Syakur As-Salami radhiyallahu anhu. Baik. Dan ta'alluq sifat ilmu dan kalam itu atas sekalian mungkin dan wajib dan mustahil yang bangsa aqliyah seperti kata musannif. Baik. Kemudian dia kata sambungannya, dan ta'alluq sifat ilmu dan sifat kalam, ya, itu atas sekalian mungkin. Makna mungkin itu harus ada, harus tiada. Maka itu dita'alluq dengan sifat ilmu dan sifat kalam. Baik. Dan wajib, yaitu zat sifat Allah itu wajib. Perkara wajib itu dita'alluq oleh sifat ilmu dan sifat kalam juga. Bagaimana? Nanti dia akan perincikan. Dan mustahil, perkara yang tidak wujud sama sekali, Allah mengetahuinya dan Allah menyebutnya. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tak ada satu zat pun yang sama dengan zat Allah. Itu Allah sebut. Kalau ada itu mustahil. Baik. Lau kana fihima alihatun illallahu la fasadata. Kalau seandainya di langit dan di bumi ada Tuhan yang lain daripada Allah, nescaya langit dan bumi akan binasa. Allah menyebutkan benda mustahil itu tidak ada. Baik. Yang bangsa akliyah itu jenis akli. Seperti kata musannif ini, iradatun, dia punya matan dia ni, iradatun wal ilmu lakin ammazi. Sini wal ilmu lakin ammazi, dia tinggal iradatun, tapi iradatun sudah dibincangkan sebelum ini. Baik. Qudratun
bimumkinin ta'allaqat bila tanahi ma bihi ta'allaqat iradatun wal ilmu lakin ammadhi. Tak tahu tuan-tuan kitab tu tak iradatun. Ada tak iradatun? Tak ada kan? Iradatun wal ilmu lakin ammadhi. Wa amma aidan wajiban wal mumtani' wa mithlu dza kalamuhu falnattabi'. Baik, ada tinggal iradatun wal ilmu lakin ammadhi. Baik. Wal ilmu lakin ammadhi itu iradatun wal ilmu lakin ammadhi, yakni ilmu dan kalam itu maknanya sifat ilmu dan sifat kalam, ya. Sifat ilmu itu Allah mengetahui segala yang wajib, segala yang harus, segala yang mustahil. Yang wajib zat dan sifat dirinya yang qadim lagi azali. Yang harus tentang segala makhluknya. Yang mustahil sesuatu yang memang tidak wujud, Allah mengetahuinya tidak wujud. Baik, timbullah persoalan, Allah tahu atau tidak siapakah anaknya? Kita pun nak geleng kata tak tahu. Makna tak tahu, adakah dikatakan jahil Allah Ta'ala itu? Dia kata artinya ada benda Allah tak tahu. Kalau ni cerita orang tanya, ada tak benda Allah tak tahu? Ini kalau orang tua-tua dulu, masa saya mengaji tanya benda macam ni, kan? Orang tua-tua rajin bertanya. Dia kata cuma orang tua sekarang tak tanyalah, orang tua dulu. Baik. Dia tanya ada benda tak Allah Ta'ala tak tahu. Apa dia? Antaranya dia tak tahu siapakah sekutunya, siapakah anaknya. Dah. Kalau tak tahu tu termasuk tak perkara yang Allah tak tahu. Ini soal pemikiran yang macam ini jangan diketengahkan. Macam tadi jugalah. Boleh tak Allah menjadikan satu zat yang lain yang lebih kuat daripada dirinya? Boleh tak Allah menciptakan anaknya? Baik. Ada tak benda Allah tak tahu? Soalan seperti ini. Baik. Yakni ilmu dan kalam. Jadi ilmu tadi, ya, bukan menunjukkan lemah. Itu menunjukkan bahawasanya kehebatan Allah Ta'ala. Sebab kerana yang Allah tahunya adalah Allah tidak memiliki anak dan isteri. Benda tidak wujud sama sekali. Bukan bermakna Allah tak tahu siapa anaknya menunjukkan kepada jahil. Dah. Baik. Itu bukan makna benda yang Allah tak tahu. Allah tahu. Apa yang Allah tahu? Allah tidak ada anak. Allah tahu tak siapa isterinya? Allah tahu yang Allah tidak mempunyai isteri. Yang mengatakan siapakah isteri Allah dan Allah tak tahu, itu cuma pemikiran dangkal dia sendiri. Baik. Yakni ilmu dan kalam. Ilmu tadi mengetahui Allah Ta'ala akan yang wajib, yang harus dan juga yang mustahil. Satu pun tak keluar daripada ilmu Allah Ta'ala. Baik. Dan kalam, begitu Allah menuturkan yang wajib, yang mustahil dan juga yang harus. Baik. Seperti ta'alluq kudrat iradat, dia sama satu sudut, bukan semua. Dia kata seperti. Kalau seperti serupalah, tapi bukan semua aspek sama. Satu sahaja yang sama. Baik. Ilmu dan kalam itu seperti ta'alluq kudrat iradat, satu aspek yang sama. Walhal ilmu dan kalam berta'alluq kepada tiga sekali. Wajib, mustahil, harus. Tetapi kudrat iradat cuma kepada perkara yang harus sahaja. Maknanya yang kenanya yang mana? Tentang perkara yang harus. Maknanya
manusia ini benar harus Allah jadikan dia, Allah tentukan dia, Allah mengetahui tentang dia, dan Allah menyebutkan tentangnya dengan kalamnya, maka itu sama. Dari sudut itu sahaja. Baik. Tapi kudrat iradat tidak bertakluk dengan yang wajib dan juga yang mustahil. Tetapi ilmu dan kalam bertakluk dengan yang wajib dan juga yang mustahil. Persamaan dengan kudrat iradat cuma pada perkara yang harus sahaja. Baik. Macam tuan-tuan. Pening tak mengaji macam ni? Baik. Mula-mula main pening tuan-tuan ya. Lama-lama sok tambah pening. Baik. Seperti ta'alluq kudrat iradat kepada sekalian mungkin. Mungkin itu perkara harus. Baik. Tetapi dia buat pengecualian supaya dia kata sama tadi seperti, tapi ada perbezaan. Cuma satu aspek yang sama, aspek lagi yang dua tak sama. Baik. Yang sama tiga-tiga aspek ilmu dan kalam. Tapi ilmu dan kalam dia ada kesamaan pada satu aspek sahaja dengan sifat kudrat dan iradat. Baik. Tetapi ilmu dan kalam itu ta'alluq kedua-duanya kepada yang wajib dan yang mustahil. Tentuan dalam kitab kita benda tu tak ada. Ya. Ta'alluq kepada, saya tambah ta'alluq kedua-duanya kepada yang wajib dan mustahil, saya tambah dan yang mustahil. Supaya untuk mudah faham je. Makna tambah dua lagi, itu cuma pada ilmu dan kalam. Baik. Maka ikutlah perkataan itu. Maknanya ikutlah perkataan itu. Baik. Syahdan, lanjutan daripada itu, lanjutan daripada matan ini. Maka lanjutannya mana? Arti ta'alluq ilmu itu nyata inkisyaf bagi sekalian maklum. Baik. Yang ini kita perhati baik-baiklah ya. Ta'alluq ilmu, ilmu itu ada pada Allah. Maka sesuatu yang ada pada ilmu Allah dipanggil maklum. Maka jadilah keadaan Allah yang memiliki ilmu itu dikatakan aliman. Kaunuhu aliman. Kenapa? Kerana adanya sifat ilmu. Dan apa yang ada pada ilmu dipanggil sesuatu yang maklum. Maka sesuatu yang maklum itu dua perkara tak sampai akal manusia untuk mengetahui kunhunya, yaitu hakikat sebenar. Tetapi satu lagi ini, yang ini orang tahu. Apa dia? Yaitu tentang hakikat, tentang sesuatu yang bernama harus atau mungkin. Baik. Maka macam mana pun kajian daripada ulama kita, maka semuanya akan berakhir terhenti di mana? Sekadar sampai kepada kita kata itu ilmu Allah Ta'ala. Dia takkan pergi lebih jauh lagi. Sekadar yang boleh dijejaki oleh para alim ulama kita. Dan ilmu itu dia ada pada zat yang wajibul wujud. Maka istilah yang diguna pakai oleh ulama kita bila menyebutkan tentang wajibul wujud itu adalah ahadiyah zat, zat yang tunggal. Dan pada zat yang tunggal itu segala-galanya ada. Yang segala-gala ada maksud saya itu adalah sifat-sifat yang kamalat yang ada pada Allah Ta'ala. Sebab itu ada orang tanya, ya, dia kata kenapa zikir Allah, kenapa sebut ismul a'zam, kenapa sebut zikir ismul zat, kenapa kita tidak zikir dengan asma yang lain yang ada makna?
Ada nama Ghafur, Ar-Razzaq, Al-Qahhar, Al-Qahhar, Al-Jabbar. Kenapa mesti kita zikir dengan ismun zat? Allah, Allah. Allah tidak ada maksud, dia kata. Cuma nama bagi zat yang wajibul wujud, dan namanya adalah Allah. Kalau kita menyeru Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, itu Ya Latif ada makna. Ulama kita kan, ulama sufi kita tidaklah sebodoh itu. Sebab dia kata kenapa sebut Allah? Terkandung pada zat itu segala sifat kamalatnya. Disebutkan Allah, maka terangkum semua sifat. Disebutkan yang Al-Latif cuma satu daripada segala sifat kamalat Allah Ta'ala. Melebih untung, maka dia kata lebih untung menyebut Allah. Kerana di dalam itu yatafarra', dia kata, dan tercabanglah kepada sifat-sifat yang lain, yang semuanya ada sifat kamalat, sifat jamal, sifat jalal, semua ada di situ dengan hanya menyebut satu perkataan Allah. Sebab itu disebut ulama-ulama sufi kita. Nah, dia kata saya tak nak sebut, saya pun tak suka sebut. Nah, tak nak sebut, sudah. Nah, kita pun tak kisah. Kita nak sebut, janganlah kisah pula. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Arti ta'alluq ilmu itu, yakni ilmu yang tadi kita katakan, sifat ilmu Allah Ta'ala, terkandung di dalamnya segala yang dimaklum. Yang dimaklumi, yang diketahui oleh Allah itu kita pecahkan kepada 3 perkara. Yang wajib, iaitu tentang zat dan sifat dirinya, yang tidak ada satu daripada makhluknya yang mengetahui kunhu zat dan sifatnya, hakikat zat yang sebenar. Tak ada seorang pun yang tahu. Walaupun sudah melihat sekalipun, ketika di akhirat, maka tidak akan mampu menceritakan bagaimana hakikat zat, kerana tidak ada bandingnya. Kalau ada banding, boleh kita cerita. Dah, orang kata bulu kucing sama dengan bulu kambing. Bagaimana kita nak bayangkan? Kita boleh bayangkan, karena kita pernah tengok dia. Dan dia ada pada binatang-binatang yang lain. Walaupun tak sama dia rupa dia, tapi kita tahu. Bila sebut saja bulu kambing, bulu kucing, kita akan terbayangkan sesuatu berbulu di badan dia. Dan bulu itu pasti yang jenis macam itu, bukan jenis tulang. Sebab tulang itu ada banding dengan tulang yang lain yang punya oleh orang lain. Tulang itu ada dalam badan seseorang, sama ada manusia ataupun haiwan. Baik. Maka Allah Ta'ala, Allah itu bukannya seperti yang lain untuk dibandingkan, tak ada. Sebab itu hakikat zatnya tidak ada siapa pun yang boleh menceritakan. Demikian juga hakikat sifatnya. Tetapi Allah mengetahuinya. Dikatakan maklum di dalam ilmu Allah Ta'ala. Demikian perkara yang mustahil, Allah mengetahuinya bahawa dia tidak ada sama sekali. Termasuk perkara yang mustahil, yang aridi. Perkara mustahil pun ada 2. Perkara mustahil yang aridi, perkara mustahil yang zati. Mustahil yang zati ini artinya dirinya itu memang mustahil. Contoh seperti anak Allah Ta'ala. Anak Allah Ta'ala ni mustahil yang zati, yang takkan ada sama sekali. Ada satu lagi mustahil, dipanggil mustahil yang aridi. Dia tidak mustahil pada asal, tetapi Allah mengetahuinya yang dia takkan ada, maka adanya itu menjadi mustahil. Contoh seperti iman atau kufur, itu kan 2 boleh terjadi. Kalau tak beriman, dia kufur. Kalau tak kufur, dia beriman. Sayyidina Umar, sebelum dia masuk Islam, adakah dia seorang mukmin? Belum. Setelah itu dia masuk Islam, mengucap depan Nabi, maka akhirnya dia menjadi seorang Muslim. Dia beriman. Maka keimanannya itu harus.
kekufurannya juga harus. Kedua-duanya sudah diketahui oleh Allah Ta'ala. Abu Jahal macam mana? Abu Jahal mati dalam keadaan kafir, maka kafirnya Abu Jahal itu harus. Berimannya Abu Jahal itu juga harus. Tetapi Allah tidak menginginkan dia beriman, maka dia menjadi kufur. Maka berimannya dipanggil mustahil aridi. Mustahilnya adalah mendatang kerana Allah tidak mengkehendaki sahaja. Tapi hakikat beriman itu adalah perkara yang harus diketahui atau tidak oleh Allah Ta'ala. Ya, termasuk di dalam ilmu Allah Ta'ala juga. Demikian setiap perkara yang harus, seperti kita ni, Allah Ta'ala tahu setiap benda pada diri kita. Semua dalam ilmu Allah Ta'ala berlaku. Baik, kita yang tak tahu, kan? Walaupun dalam diri kita sendiri, telinga kita pun kita tak tahu. Telinga kita kan, berapa panjang cm dia ni, daripada sini ke sini, tahu ke? Kalau tahu hebatlah tuan-tuan. Dia berani atas ni sampai ke cuping bawah ni, berapa agak-agak sentimeter dia tu. Kita pun tak tahu. Walau telinga melokek ke kepala ni, tak tahu juga. Janggut kita tubuh kan, dagu kita sendiri kan. Tanya ada orang, berapa lai janggut kita? Kita pun tak tahu. Tapi kan tumbuh di diri sendiri ni. Memang ada benda yang tak tahu apa, Allah mengetahuinya. Setiap hari dia tumbuh banyak berapa cm, kita pun tak tahu juga. Tapi kan tumbuh pada janggut kita sendiri, dagu kita sendiri pun tak tahu juga. Tapi Allah tahu. Setiap saat yang kita kata tajaddud, berlaku pembaharuan setiap saat itu dalam ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu perkara harus. Wallahu a'lam. Nanti kita ulang balik, iaitu dan ta'alluq, bukan, syahdan. Syahdan arti ta'alluq ilmu itu nyata inkishaf. Al-Fatihah. Bismillah. Ya kan.